Laiza muklum kata December 16 ya shani muklum kata na lai wa lai sa masha law lai ai lam shagu hta ana makawp ninghkap si hkan gap ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Muklum kata Covid ana kap ra ai lam hpe makawp ninghkap lu na matu hte, kaga ana kanu ni n kap ra chyam na matu, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na magam gun ni hte, Miwa asuya hkamja magam gun ni gat ai re lam, si gat ai hta woi awn galaw nga ai magam gun langai ya na zawn tsun ai. Anhte Laiza muklum kata kaw e, ndai Covid ana ga ra nga ndai Covid ana makawp maga lam hpe ndai anhte maga mi hku na ndai si gap ai, ndai mare lawk, ndai lam kaba, ndai hkan e anhte ndai yoga Covid hte seng ai ana kanu, kaga ana kanu ni mung nga nga na, ndai ana kanu ndai ni i masha hkawm wa hkawm sa i, dan re ni hpe n kap na, n kap la lu na matu le, mung shawa ni i sum sum ling hte nga lu na matu ndai hte ni gaw, anhte Ginjaw Covid bung kaw nga ai ap nawng ramma ni hte magam gun ni hku hte, Miwa asuya hte na sha gun ni i ndai ni sa shang hku na, dai ni madat tup hkrang shala, si gap hkrang ai hku re i, yang gaw dai ni Laiza muklum ting n lu gap jang, anhte hpawt ni mung bai matut gap na i, Laiza muklum mahkra i, ndai lam kaba, mai shang ai, mai shang ai ram ram mahkra hpe anhte gaw shani shagu, ndai hte anhte gaw ndai 19 ai ram, myu ting chyam hkra i gap ai lam hpe gaw na, masin. Ana makawp ninghkap si gat ai lam hpe, muklum kata nga ai mare lawk shagu na, lai lam ni hta gat ai rai nna, Covid ana san mat ai chyen du hkra, dabat gat ai lam ni hpe mung matut galaw na re nga nna mung tsun ai. Ya aten Laiza muklum kata num daw lahkawng lang ngu na, lockdown galaw ai hpang, muklum ting Covid ana jep hkam la ai lam galaw sai rai nna, muklum hte ni kahtep ai mare kahtawng ni hta bai matut jep san ai lam galaw nga ai re hpe, lit nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Covid ana jep mu ai mung shawa ni hpe gaw, Maisakpa Covid positive si gawn lajang dabang kaw sa nna yu gawn lajang ai lam galaw ai hta, law malawng mai sai hkyam sa nna ji si wa sai lam hte, December 16 ya shani si gawn lajang hkam la nga ai masha gaw, marai 100 grup yin sha nga sai lam mung matut chye lu ai.